Владимир Расторгуев аатынан Амма иккис нүөмэрдээх орто оскуолата уонна Молот диэн военно-патриотическай кулуупка көҕүлээһиннэринэн Украина анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьан геройдуу охтубут Владимир Мелентьев сырдык аатыгар байыаннай-спортивнай оонньууну тэрийдилэр. Күрэххэ улуус оскуолаларыттан барыта аҕыс хамаанда кыттыыны ылла. Украинаҕа анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьан геройдуу өлбүт Владимир Милентьев 2010 сыллаахха Амма иккис нүөмэрдээх орто оскуолатын ситиһиилээхтик үөрэнэн бүтэрбитэ. Кини 2022 сыл атырдьах ыйын 31 күнүгэр уоттаах кыргыһыыга дойдутун туһугар тыынын толук уурбута. Маныаха былырыын Владимир үөрэммит оскуолата выпускнигын аатын үйэтитэр сыалтан оскуола иһинэн үлэлиир Молот байыаннай-патриотическай кулуубугар Владимир Милентьев сырдык аатын иҥэрбиттэрэ. Онтон бу күннэргэ кини сырдык аатын кэриэстээн байыаннай спортивнай оонньууну тэрийдилэр. Сүрдээҕин өйөөннөр уонна уопсай түмэх маны түмүк оҥороммут Герой среди нас диэммит көһө дьир күрэхтэһии оҥордубут. Холобур, нэһилиэктэрбит аайы иһин биир оскуола аайы геройдар бааллар ба. Ол иһин оннук оҥордубут. Бу күрэхпит кини сыала-соруга диэн үйэтиигэ орто сүһүөхтэр уонна патриотизм тугун сыалын-соругун хайдаҕын тугун билиннэр диэммит. Бу күрэхтэһэннэр эттэринэн чувствуйдаатыннар диэммит. Күрэхтэһиигэ барыта аҕыс оскуола орто сүһүөҕүн үөрэнээччилэрэ хамаанда тэринэн кыттыыны ыллылар. Кинилэр пневматическай саанан ытыыга, Калашников автоматы ыһыыга-хомуйууга, буулдьаны обоймаҕа хаалааһыҥҥа, историческай викторинаҕа күөн көрүстүлэр. Тахсыбыт автомат ыһабыт магазин баар. Онно ытабыт. Ото миэхэ автомат ыһыыта иши. Уонна ыытыы Трасса мужество улааччы Снежный барс. Күрэхтэһиигэ кэлбит оскуолалары улахан дьоҕус оскуолаларга арааран түһүмэхтэри ыыттылар. Именно бу орто сүһүөх оҕолоругар ананан ыытыллыбыт күрэх. Биһиэхэ холобура республика да буоллун барыта ити Снежный барспытыгар улахан оҕолор кытталлар. Ону бу кэлэн кэлэн иһэр кыра көлүөнэни дьарыктыырга үрдээх үчүгэй күрэхтэһии диэн. Икки күннээх күрэхтэһии түмүгүнэн улахан оскуолаларга Амма иккис нүөмэрдээх орто оскуолата, Дьоҕустарга Эмис орто оскуолатын хамаандалара бастаатылар. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.